akhirnya support kembali. Iya, baru ternyata Bendera tidak begitu lekat. Akhirnya support kembali berpulang. Betul. Sebuah tembakan bersimpul kembali sebuah agak sebuah pukulan ternyata mantap sekali hidup berlanjut kepada punggung dua. Itulah kucing belai saudara. Agakulahan sangat bervariasi sekali dalam sebuah tembakan. Ternyata lagi-lagi sempurna hidup nomor punggung 3 akan kembali tembakan mantap masih tembakan akhirnya kembali punggung kelanjutan. Harusan berarti kembali dulu kembali dari kucing agar punggung atas itulah angkat kursi membuka menyempurnakan dalam sebuah tembakan lagi-lagi berpun tinggi sempurna. Moga kepada kucing belang dipersilakan untuk menerbangkan angkat terbaik. Ternyata bagus sekali. Namun kembali dalam pertandingan kali ini kumpul lagi menjalan terus di sama seorang pulau. Namun ternyata harusnya telah menyiapkan ada berikutnya terakhir. Tinggal satu lagi. Pasti lalu tidak bola angkat kembali. Tembakan. Iya. Namun ternyata tidak diperbolehkan. Moga kepada kucing belang kali ini akan mencetak kembali punggung selanjutnya yaitu berpunggung 6. Yang telah berantisipasi dalam penapa untuk ajak tunggu dulu bagi pelari-pelari terhandal dari kucing belang. Kembali angkat dalam sebuah tembakan 2 kali berturut-turut kesalahan bagi kucing belang. Kembali 3 kali untuk tembakan atau servis-servis bagi kucing. Akhirnya tembakan langsung muncul dari yang terakhir membuka betul. Namun saksikan saudara kembali terbalik. Namun sesuai tapi ketika berhasil itulah kucing ada. Tapi kucing belang dikendalikan untuk mencapai keberhasilan bagi hantu laut kali ini jatuh pada berpunggung 1. Awal kepada hantu laut hantu ke depan. Persoalan dia benar. Ia akan masuk ke bawah selanjutnya kali ini. Kucing atau hantu laut akan kembali dalam sebuah tembakan perlahan keras sekali. Akhirnya pukulan terakhir jatuh pada berpunggung 2. Itulah hantu laut pada akan sangat keras sekali dalam sebuah penyempurnaan tembakan. Akhirnya terakhir lagi-lagi berpunggung 3. Berpunggung 3 kembali dalam penyempurnaan alias tembakan putih. Akhirnya jatuh pada berpunggung 4. Angka kursi mantap sekali kumparan dalam persoalan untuk kucing belang. Waktu jatuh dan pertahanan akhirnya serangan apa yang dilakukan oleh kucing. Namun ternyata waktu orang kelas 3 akhirnya masih ada serangan balik. Namun ternyata satu orang ternyata bergerak sabar juga lagi kepada hantu laut. Itulah terima itu dari kucing belang. Kucing belang kali ini satu pada berpunggung 7. Pada punggung 7 rumah pada masuk ke depan kali ini akan dalam sebuah tembakan yang sangat menyempurnakan. Akhirnya dia akan kembali pukulan tembak pendek namun ternyata ternyata tembakan yang cukup itu bagi hantu laut. Akhirnya tumpul pukulan dan kemudian sangat akurat kembali benar. Ternyata begitu keras pelari hantu laut sehingga dia mencapai finish yang terakhir. Hantu laut satu pada berpunggung 5. Itulah berpunggung 5 sore yang telah hadir angkat uji dalam sebuah tembakan yang sangat akurat sekali. Ternyata lagi-lagi mantul dalam sebuah tembakan kali ini. Akhirnya jatuh pada berpunggung berikutnya. Hantu tembak namun tembakan yang cukup akurat, sama-sama hebat dan juga sama-sama kuat. Itulah pelari-pelari atau penembak-penembak itu dari kucing belang atau hantu laut.
kucing jatuh pada nomor punggung ke-8. Satu yang ada yaitu nomor punggung perdana Lumpur banyak kali masuk dalam kena punggung akan kembali dalam sebuah tembakan, namun ternyata bola jatuh di luar lapangan ketika mati bola. Yuk, kali ini nomor punggung 2 angka dari angka berjarak kembali dalam sebuah tembakan. Sedikit bola terjaga bola hidup akhirnya jatuh pada nomor punggung 3. Punggung selanjutnya berturut kaki kucing belai lagi-lagi sempurna. Monggo kembali saja pertandingan akan mencetak kembali pukulan angka yang terbaik. Ternyata melambung tinggi sempurna hidup. Berpunggung selanjutnya yaitu kansel nomor punggung 5. Membuka detik-detik awal ini akan mencempurnakan dalam sebuah tembakan. Taktikal serah akan perlahan pukulan tembakan. Mantap sekali kumpulan di selama hatu terus mencalar di air segi 2. Akhirnya tersenat Februari ke-9 di tiga dalam permainan. Namun masih berlalu sampai bahkan langsung menuju ke atas lagi. Akhirnya berkaya tidak tahu jika nanti kepada kucing belas. Ya, kali ini hatu laut jatuh pada berpunggung 7. Ya, oke. 8 yang ada 7. Ya. Oke, kembali lanjutkan dalam permainan kali ini akan mencetak kembali untuk sebuah pukulan yang terbaik bagi hantu. Ternyata baik sekali hidup. Berpunggung selanjutnya yaitu punggung 8 membuka untuk menyempurnakan dalam sebuah tembakan bagi hantu laut. Lagi-lagi sempurna tembakan hidup. Akhirnya berpunggung 9. Kali ini sang pembang atau dari hantu laut ternyata menembak bagus sekali hidup. Yuk, monggo berpunggung 1 yaitu berpunggung perdana telah maju dengan agak dalam sebuah tembakan. Langsung angkat ke atas lagi tinggi. Akhirnya sekarang bola terus di atas tinggi. Kumpul lagi tinggi depan. Angkat bola. Itulah sampai bola terlompokan. Pelari-pelari terhadap dari hantu laut. Ya, berpunggung 2. Kali ini kepada hantu laut. Monggo masuk ke depan kali ini akan kembali dalam sebuah tembakan. Itulah pakai hantu laut yang telah perlahan hingga dikena pukul. Akhirnya tembakan bagus sekali. Ya, kali ini kakinya berpunggung 3 yang sangat berprestasi sekali dalam sebuah aksi tembakan. Mantap sekali. 2 angka yang untuk itu saya berikan terakhir angka di kursi. Namun ternyata kesembaran itulah penembak simpul dari kucing belang. Ya, sehingga kucing belang kali ini jatuh pada nomor punggung 6. Ya, maju ke depan. Itulah kucing belang pakai tersulit dengan dia berparisi kita sedikit dulu. Akan kembali berubah ya. Akan kembali dalam sebuah tembakan bagi kucing belang kali ini sangat keras sekali. Akhirnya bola hidup punggung berikutnya yaitu berpunggung 7 bagi kucing belang membuka mencempurnakan dalam sebuah tembakan. Ternyata laki-laki sempurna hidup. Lanjut kepada punggung 9 angka Walisogo. Masuk ke depan kali ini bagi kucing belang. Tembakan sangat akurat sekali. Itulah penembak itu dari hantu laut. Sangat dianggap enteng karena hantu laut sudah keluar dari laut. Itulah hantunya jatuh pada punggung 4. Monggo sempurnakan kembali dalam sebuah tembakan. Gagal satu kali tembakan akhirnya kedua kali langsung rabun tinggi ke angkasa. Namun sayang bola mati. Ya, berpunggung 5. Itulah hantu laut yang telah berhadir coba akan uji coba dalam sebuah tembakan lunak sekali. Ternyata pukulan bola hidup akhirnya berikutnya berpunggung 6. Akan perlahan di sana. Ternyata mantap sekali alias hidup jatuh pada nomor punggung 8. Kalau tidak ada 8 belum ya. Oke, akan kembali dalam sebuah apa yang terjadi. Terjadi tembakan oke sekali hidup. Lanjut kepada punggung berikutnya pakai hantu laut kali ini. Itulah nomor punggung 9 angka Walisogo.
bergerak kembali. Aikan perlahan sangat keras sekali tembakan. Dua orang langsung bola apa dari pemain yang mencapai berikan terakhir. Tergantung bola bengkak-bengkok. Hasilnya selamat bagi pelari-pelari hantu laut. Namun ketiga strategi serangan balik yang akan dilakukan oleh hantu laut berkilauan bendera sedikit mungkin. Akhirnya bergerak tamparan atau tembakan. Itulah penembakan betul dari kucing belang sehingga kucing belang jatuh pada berpunggung 10. Satu yang ada karena punggung 10, 11, 12 masih kosong ya. Maka akan perlahan dalam sebuah tembakan sekali kepada kucing. Akhirnya mantap sekali dia jatuh pada berpunggung selanjutnya, yaitu berpunggung 2. Rupanya masuk kembali sangat berpotensi sekali dalam sebuah ahli tembakan. Akhirnya langsung dia hidup bola berpunggung 3 bagi kucing belang. Mampukan kembali servis bola. Ternyata labung tinggi sempurna. Ya, bola kepada kucing belang. Persiapan untuk pelayanan ke area finish yang terjadi kesalahan. Ya, akhirnya kaki melewati garis baik. Joker bebas. Ada joker bebas. Ayo, masuk ke depan kali ini akan dalam sebuah tembakan kembali labung tinggi, namun mati tembakan. Akhirnya berpunggung 11 bagi hantu laut. Itulah hantu laut yang keluar dari lautan sekarang. Ternyata mantap sekali tembakan, namun punggung 12 rupanya masih ke depan kali ini akan berpolisi sekali. Ternyata labung tinggi, akhirnya bola jatuh di luar lapangan sehingga mati tembakan. Ya, punggung 1, punggung percaya sambil diterangkan. Akhirnya bagus hidup bola karena punggung 2 kaki hantu laut mencoba kembali pukulan agak berikutnya. Ternyata mantap sekali berpunggung selanjutnya, yaitu 3 bagi hantu laut akan mencoba tembakan mantap sekali kumparan bagi kucing belang. Namun ternyata sangat akurat sekali sehingga bola dari sedang atau bersantai-santai dalam di area lapangan. Bukan tembakan tergerak mencapai satu arah dalam sebuah tembakan bagi hantu laut sehingga kekal untuk mencapai ke arah finish yang terakhir. Ya, berpunggung 4 kali ini maju ke depan bagi kucing belang yang akan mencoba kembali atau sempurnakan dalam sebuah tembakan. Akan kembali karena labung tinggi laki-laki sempurna hidup berlanjut kepada punggung 5. Akan kembali punggung kansal secara aktif. Ya, harus bersama dengan pertolongan bagi kucing belang. Akhirnya itu pada berpunggung 6. Oke, masih berdepan sangat berpotensi sekali membuka kembali tembakan. Terjemah mantap alias mantul sempurna hidup berlanjut kepada punggung 7 kali. Betul, laki-laki sempurna. Punggung berikutnya yaitu berpunggung 8. Dua yang ada. Rupanya tinggal 2 orang bagi kucing belang. Angkat tembakan sangat berat sekali. Mati bola jatuh di luar lapangan kosong ya. Tapi kucing belang kali ini perhatian berupa bintangnya. Akhirnya itu baru berpunggung 3 kali ini. Tiga satu orang kucing belang buka menyempurnakan dalam sebuah ahli tembakan. Ternyata lagi-lagi sempurna kumpas di tangan hantu laut. Bersabar kali ini segidua. Namun ternyata sudah terlari membuka yang bermasa penting pertahanan. Saksikan saudara bahwa detik-detik ternyata tergerak kawal kita lagi kepada kucing belang. Namun sehingga hantu laut menguasai permainan jatuh pada berpunggung 4. Ya, berpunggung 4 maju ke depan punggung dipersilakan akan kita kembali atau pukulan berikutnya. Terima kasih. Ya, konsentrasi tidak dalam sebuah tembakan kali ini membuka ia kembali dalam
angkat tembakan ternyata mantap sekali hidup melanjut kepada punggung 5 setelah berpunggung 5 akan kembali Persib Pucakra akhirnya lambung sempurna hidup bola 6 angkat sangat mantap sekali kali ini dalam sebuah tembakan lagi-lagi sempurna akhirnya jatuh pada berpunggung 7 ya pada punggung besok mencoba tembakan mantap sekali tumpang di serana sang tutup mantap sangat akurat sekali tumpang lagi terus mencoba mampu kita sampai selamat bagi hantu namun ternyata terkira awal sekali finishnya terakhir akhirnya gagal ya kali ini kucing belang kalau selesai permainan jatuh pada berpunggung 4 ya maju ke depan kepada kucing belang itulah ya rambut keriting komputer yang masuk ke depan akan dipergunakan dalam sebuah tembakan yang mantap sekali akhirnya pukulan bola hidup jatuh pada punggung berikutnya yaitu 5 agar kaki kucing perlahan diserah tembakan lagi-lagi sempurna hidup berlanjut kepada punggung berikutnya yaitu punggung 6 ya agar kembali tembakan mantap sekali pukulan hidup saudara akhirnya berpunggung 7 kaki kucing membuka kembali mencetak selanjutnya mantap sekali sempat diserang berjalan bagi hantu laut membuka pelarian kali ini akan dihalang jari-jari kedua namun saya terkena tambahan juga lagi kepada kucing belang sebelum finish yang terakhir saudara ya kali ini aku jatuh pada berpunggung ke-8 bukan ke depan bola terima kasih kembali akan mencetak lagi berikutnya atau selanjutnya bagi hantu laut kali ini akan kembali tembakan namun ternyata gagal 1 kali akhirnya 2 kali langsung gabung digigit angkasa akhirnya bola hidup lanjut kepada punggung 9 Alfa Wali Sogo hantu laut tembakan sangat akurat sekali akhirnya berpunggung 1 yang ada yaitu punggung pertama bagi hantu laut sangat mantap sekali pukulan bola hidup akhirnya berpunggung berikutnya yaitu punggung 2 untuk hantu laut kali ini setelah Farhan mencetak kembali tembakan mantap sekali kumpan berjalan bagi kucing belang angkapan pada akurat sekali namun ternyata muncul di segi 2 akhirnya kumpan lagi berang namun dia melindung diri di hampir orang bagi pelari-pelari tercepat dari hantu laut hingga kali ini punggung selanjutnya punggung 3 mencetak kembali hantu tembakan sangat akurat sekali kumpan untuk berikan tembakan akhirnya kumpan kembali baru ternyata bergerak begitu akhirnya kumpan kembali berpulang berhasil akhirnya tinggal menemaskan kembali dikeluarkan teman hantu akan berada fokus pertahanan kembali dari saksikan saudara pasti kurang mantap dari saudara akhirnya menemaskan kembali tapi kucing belang dari dia seperti sahaja pertandingan bukan yang pertama kali ini akan dilakukan tapi kucing belang begitu dari hati laut parabut antara itu pertahanan kemudian yang kedua bagi kucing belang akhirnya terus tembakan sekali bagi kucing belang sehingga terkira satu arah satu tujuan bagi hantu laut gagal untuk mencapai keberhasilan kali ini ya kucing jatuh pada berpunggung 8 silakan berpikirkan kepada kucing belang apabila sudah terambil ataupun kita lagi selanjutnya yaitu berpunggung 8 angka rata-rata tembakan lebih tinggi namun sehingga pukulan bola hidup jatuh pada berpunggung 9 yaitu punggung berikutnya angka Wali Sogo lagi-lagi mantap tembakan satu yang ada untuk perkara maju kembali ke depan akan tembakan ternyata lambung-lambung tinggi sempurna akhirnya punggung berikutnya kali ini yaitu punggung 2 akan
sangat politik sekali, tambahkan autis sekali, bukan berjalan di tangan hasil, bukan berapa yang pelarian akhirnya terserah, bersama meletakkan lagi untuk dengan kepikiran untuk mencari finish yang terakhir saudara. Yuk, kali ini satu tanah berkunjung angkat untuk Hampura. Ya, saya penonton. Ya, nanti dapat hadiah ya. Aduh, kembali untuk kita angkat kursi ketika kembali selanjutnya ternyata basket sekalian selanjutnya pada punggung 5 akan melakukan berat sekali ternyata laki-laki mampu tembakan hidup akhirnya berpunggung 6 itulah Abdullah mencetak kembali pukulan angka berikutnya alias pukulan bola hidup 7 angka Abdul coba tunggu dulu yuk harus bersamaan dengan bola Abdul akan mencoba tembakan mantap sekali kumpul di dalam negara Abdul akhirnya terserah melalui satu orang namun ternyata awal dalam perjalanan akhirnya satu orang dia telah memiliki artikel terakhir akhirnya OKS serangan yang akan dilakukan oleh Abdul Laut membuka kembali untuk mencapai keberhasilan akan kembali ke depan kembali pada penceran bagi kursi namun sehingga masih kurang banyak kembali akan jumpa di sana saya sekarang sendiri namun ternyata masih kurang banyak pukulan tidak boleh mereka atau bergadang antara pendekar ya boleh nggak boleh di tengah ya ada rayuan ternyata berhasil satu tembakan untuk hasil kembali mencapai keberhasilan tembakan sangat akurat sekali akhirnya sabar menyabar akhirnya lalu apa yang terjadi Hancur Laut tergerak tembakan bagi kucing belang kali ini ya boleh kepada kucing belang kali ini satu pada berpunggung 2 Tiko berpunggung Tiko yang telah kucing belang bola di belakang ya bola di belakang kupon gerbang ada pukulan bola hidup sehingga jatuh pada berpunggung berikutnya yaitu berpunggung atas kaki kucing belang akan terkeras sekali tembakan ternyata lagi-lagi sempurna hidup akhirnya jatuh pada berpunggung 5 kembali itulah pukulan sempurna kucing belang 6 akan tembakan ya sambung kembali tembakan sempurna tumpang mampu bisa berjalan terus untuk mencapai titik terakhir akhirnya mereka kembali begitu saja Hancur Laut ketiga kucing belang dia kelas 3 di area finish yang terakhir ya punggung berikutnya bola di belakang bola kupon gerbang ya bola terima kasih kedatangan bola tinggal 1 ya bola kepada punggung fiktif kali ini angkat Abdul akan kembali dalam sebuah tembakan mantap sekali dua kali ini berkedua sampai di yang terakhir dan bukan kucing kali ini harus tetap berharap tembakan bergelapan para satu arah satu tujuan akhirnya berhasil untuk mencapai keberhasilan bagi kucing belang ya setelah hancur jatuh pada berpunggung 8 iya akan itulah hancur laut silahkan maju ke depan tumpahan bagi kucing belang persiapan akan pukulan-pukulan yang terbaik akhirnya pukulan bola hidup selanjutnya yaitu nomor punggung berikutnya punggung 9 itulah punggung 9 angka Wais Solo akan dari sebuah tembakan laki-laki bagus dia hidup akhirnya 100 berpunggung 1 dari Hancur Laut mantap sekali dari kumparan tembakan hidup kejar kepada punggung 2 itulah berpunggung 2 sangat berpolisi sekali bersemangat akan kembali tembakan mantap sekali unik akhirnya kumparan di dalam kucing belang namun tersiksa satu orang di tengah-tengah permainan untuk kucing belang tembakan atau bergulan tembakan sedang akhirnya terkena sanksi tukar bebas
pengalihan. Akhirnya 17-1 pada nomor punggung 8. Ada yang nomor punggung 8 pinggir dulu ya. Yuk kami cetak lagi selanjutnya. Bola dipersilakan kepada punggung 8. Kembali cepat angkat kembali tembakan. Bola masih berkali dipersilakan angkat kembali perlahan di sana tembakan lawan kampung tinggi. Akhirnya terpental ke belakang sehingga mati bola. Ya,